Enw fi di Zara Parry a dwi'n colureg o Sir Fôn. Fi fydd yn cynnal y tiwtorial ar ochr yma i'r wal. Ar yr ochr arall, mae yna cyfranwyr dibrofiad yn hollol ddall yn dilyn yr instructions gyda fi. So, pwy gyda ni tro yma? Gwen Jones, dwi'n 19 oed, dwi'n dod o Benllach. Dwi'n fyfyrwraig yn Brifysgol Bangor yn gwneud Cymraeg a theatr. Dwi'n licio actio, dawnsio a canu. Mae gen i'n actio cymeriad Lisa a Round a Round. Wsos dwytha gafon ni Aled yn neud uffarolwg ar Gwen. Mae gen i Gwen wsos yma, so gobeithio geith hi well hwyl. Dwi'n nabod Aled drwy cwrs theatr da ni'n neud yn Brifysgol Bangor. Y tutorial fydd Gwen yn dilyn ydy Avant Garde. Be mae hynny'n feddwl ydy mwy i ochr theatrical a ffasiynol o golur, defnyddio lot o liwiau, rhywbeth sa'n dal dy sylw o bell. Dyma look, sa'ch chi'n mynd lawr i siop i nôl pastry nhw. Neu panad o de, ti'n gwybod? Dwi'n meddwl bod o laff. Mae rhywbeth newydd i drio. I ddechrau, ti eisiau cymryd yr foundation brush, lot o Avant Garde looks ar sioia ffasiwn a balli. Be di mynd dros y locsyn? Dwi'n gwybod i fod i'n dros locsyn. Dwi'n gwybod. Os ti'n hapus, Gwen, dwi'n hapus. Eich bach mwyn. Efo'r step nesaf, dwi am applio scotch tape i llefydd dwi eisiau fod yn glir o colur, i just cadw fod yn glir. O, iawn. Ti'n ben eisiau really enjoyo fod y model o, jyst yn relax neud, a jyst eista no, relaxio. A wedyn pigo dy liw, fatha dy primary colour. Ca. Wedyn applio fo lle ti eisiau fo. Wedyn, os ti eisiau yr effaith fod yn mwy grir, neu os ti eisiau contorio'r gwyneb efo lliw, dwi eisiau fatha blush brush chdi neu rhywbeth felly. Concentration weithiau gan i'n mynd off ar bethau fi fy hun, lle, ond na, nes i'n joio fo. Dwi am tynnu y tap off i mi, oce? Cymryd y lliw tywyll o'r palet a applio fo just o dan y cheekbone. Be fatha llenio gyda fo lliw? Gyd i os ti eisiau, os gen i'm hanner gwyneb, os gen i'm efo'r barf yna. Oedd cymeriad yn glir, de, ond dwi'n meddwl cos dwi rili drwg yn canolbwyntio anyway. Sut wyt ti yn ation? Iawn, dwi'n meddwl. Dwi am mynd ymlaen i wneud yr eyebrows. Dwi eisiau nhw fod yn really bold ac yn pointy ac yn cryf. So dwi am ddechrau o'r gornel a dwi'n gweithio fy hyn allan. Dwi'n mynd i fynd ymlaen i'r lipstick, y gwefus. Brush dwi'n eisiau. Especially pan ti'n rhaid ar rhywun arall, mae'n help cael brush, cos mae lot hawsach chi weithio fo. Oedd locsyn Aled bach yn anodd i rei lliw o bethau nhw, cos oedd y bethau blusher o falle ddim yn mynd blendi fewn. Oedd gen i fo bardd mawr, ond swn i wedi gwneud allan just y rhan llygad i fyny, a just i gadael fyma. Beth gwahanol, ynddi? So dwi'n hapus efo ni. Sut ti'n cael on? Yn dod i gorffen, dwi'n meddwl. Wel, bron iawn. Oce, neu ddod dro'n di weld beth ti'n gwneud. Mae'n rili gwyrdd, ynddi, ti'n gwybod? Mae'n actually edrych yn rili dda. Pan nes i rownd i weld gwaith Gwen, nes i cael overwhelming sense o gwyrdd dechrau. A dwi'n licio bod chdi wedi iwsio du ar yr ochr yma hefyd i wneud o fatha contod. Mae'n dod ar gwyneb i fewn, edrych yn mwy main lle. Ond i'n licio bod hi wedi cymryd yr ysbrydoliaeth o'r cynhyrchiad o Wicked yn y theatres. Ti'n dod draw i weld beth dwi'n... Oce. Smart. O'n really cool. O'n i wedi defnyddio lot o piws, lot o plums, chos dwi'n licio'r lliwiau yna. Nes i just go for it. Nes i o blendio chydig o silver pethau fewn i fe hefyd, jyst yn edrych, ond fi wedi mynd i mwy effort. Shiny. O'n really shiny.